Puag thaum ub muaj ib tug maum mos lwj, nov mas nyob rau sab Moos Moj teb chaws Nplog lawm. Thaum hais no mas tus maum mos lwj no tab tom muaj ib plab me nyuam, twb txog caij yuav yug tiag tiag li, twb pib mob mob nws plab lawm. Hnub hais no mas tab tom tav su dua, ua cas lub ntuj tseem pib dub zoo li yuav los nag, ua rau toj roob hauv pes pib tsaus ntuj zuj zus tuaj lawm, ces tseem pib muaj cua daj cua dub nrog rau xob laim, kuj tsis tau los nag thiab. Xob tseem laim ib teg thiab tua ib tsob ntoo ces tseem ua rau hav zoov kub hnyiab nplaim taws liab vog, siab li siab tuaj lawm xwb. Vim hav zoov kub hnyiab tuaj ze zuj zus lawm ces maum mos lwj thiaj li khiav tawm ntawm nws thaj chaw los sis khiav tawm ntawm nws lub tsev mus. Nws los txog rau ntawm ib tug ntug dej, niaj hnub nim no mas peb muab tus dej no hu tias dej Naj Mub no na. Nws yuav los haus dej thiab nws yuav los yug nws tus me nyuam rau ntawm no. Nws saib mus rau hauv dej, nws tseem pom nws lub ntsej muag yog lub ntsej muag nrog kev txhawj xeeb heev li, vim rau qhov tias nws lub chaw tab tom kub hnyiab thiab twb txog caij nws yuav yug me nyuam tiag tiag li. Lub sij hawm uas maum mos lwj tab tom yuav mus haus dej, nws tseem hnov ib lub suab nrov tom ib koog hauv fab ntawm nws sab laug tuaj, thiab zoo nkaus li pom dab tsi txav tod tuaj. Nws tsa taub hau thiab ua qhov muag qaib mus saib kom tseeb, nws pom tias muaj ib tug neeg yos tsiaj los sis maum phav tseem tab tom nta hneev thiab tsom ncaj qha tuaj rau nws. Maum mos lwj twb muaj kev nyuaj siab txaus lawm, tiam sis thaum pom li no, nws haj yam ntshai thiab muaj kev nyuaj siab tuaj. Thaum maum mos lwj pom tus neeg yos tsiaj yuav tua nws, nws xav rau hauv nruab siab tias yuav tsum tau khiav tawm kiag mus. Nws pib yuav khiav mus rau ntawm nws sab xis, tiam sis nws saib pom ib tug txiv tsov loj loj tab tom nkaum rau ntawm ib pawg hav nqeeb, npaj yuav dhia tuaj tom nws thiab. Maum mos lwj saib mus ib puag ncig ntawm nws, neeg tua tsiaj nyob rau nws ib sab, tus tsov nyob rau sab tod, hluav taws kub hnyiab nyob rau sab nrad, dej tob dej ceev nyob rau ntawm nws xub ntiag, nrog rau kheb uas npaj yuav noj nws xwb. Kev tuag nyob puag ncig nws tag, tsis muaj txoj xub ke yuav khiav dim li. Maum mos lwj xav kawg siab saib yuav ua li cas thiaj li yuav cawm tau nws txoj sia, tiam sis yeej tsis muaj txoj hau kev li lawm. Ces yog li ntawd, thaum kawg maum mos lwj thiaj li xav rau hauv nruab siab nws tus kheej tias ntshe kev tuag xwb thiaj li yuav tag. Yog li ntawd, yuav khiav ua dab tsi? Xum tuag ua ib tug neeg tsis tais caus thiab tsis ntshai leej twg kiag li, ntshe yuav muaj nuj nqis dua. Maum mos lwj thiaj li ua ib siab nyob tu siab tu ntsws, tsis ntshai dab tsi li lawm. Nws rau siab hlo mus haus dej yam niag tsis ntshai dab tsi, nrog rau txoj kev pheej hmoo thiab kev cia siab. Thaum tus neeg tua tsiaj pom tias tus maum mos lwj tsis khiav thiab tso taub hau mus haus dej lawm, nws tsa loo hneev qib tua kiag. Tiam sis thaum lub sij hawm uas nws muab ntiv tes los qib tua nws rab hneev kiag, tseem muaj ib kob xob nthe ib teg ci vog saum ntuj tuaj, ua rau nws ceeb, ces nws xib xub ya mus tsis raug maum mos lwj. Tiam sis nws xib xub ya mus raug kiag niag tsov nyob rau sab tod. Thaum xib xub raug kiag tus tsov, niag tsov tig loo mus ntsia pom tus neeg tua tsiaj, ces tus tsov pib tso ya los mus caum nws. Tus neeg tua tsiaj tso tes plaub muab hneev pov mus khuam pob saum ntsis ntoo, khau thiab hnab kab laub xyov ploj rau rooj teb twg lawm, khiav yam niag tsis saib qab kiag los mus cawm nws txoj sia kom tsis txhob raug tsov tom nws. Nyob rau lub sij hawm thaum kob xob tua no, ua rau ntuj los nag loj kiag thiab los nag loj li loj xwb, los tua hluav taws kub hnyiab hav zoov tuag tag. Thaum maum mos lwj haus dej tsau plab thiab txaus yees tag, nws tsa taub hau los mus saib ua cas tsis pom niag neeg tua tsiaj thiab niag tsov lawm, thiab hav zoov kub hnyiab tuag tag lawm. Maum mos lwj tsis xav dab tsi ntxiv li lawm, nws thiaj li khiav tawm ntawm qhov chaw no rov qab mus rau tom hav zoov, mus rau tom nws lub tsev, nws mus yug tau ob tug me nyuam. Ntsia lus peb ua neej nyob qee lub sij hawm peb ntsia mus rau qhov twg los kev twm tag, tsis muaj txoj ncauj kev tawm li lawm. Tiam sis tus neeg ntawd yuav tsum tsis txhob muaj tag kev cia siab thaum poob rau tej lub sij hawm zoo li ntawd. Tseem hais tias muaj teeb meem kev nyuaj npaum li cas ntawm peb txoj sia lub neej, tsis txhob muaj kev ntshai dab tsi kiag li, npaj siab hlo los mus ntsib qhov teeb meem ntawd thiab muaj kev xav mus rau yam zoo xwb. Think positively, vim hais tias thaum koj lees los ntsib koj cov teeb meem kiag nrog rau txoj kev siab loj thiab kev xav yam zoo positively, ces koj tseem tshuav kev vam kev cia siab hope. Txhua yam yeej yuav tsum muaj kev daws tau thiab kev ua tau. Sib ntsib dua.